بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا من عبادك العاملين. Bermula fardu tayamum lima perkara. Jadi, watée geutanyoe kana seubab-seubab dilikot nyang membolehkan geutanyoe tatayamum, maka nyang perlu taperhatikan watée tatayamum nyan, yaitu beuna limong hal. Beuna limong hal nyang perlu taperhatikan. Tu nyang pertama, nyang perlu taperhatikan yaitu niat, yakni niat mengharuskan sembahyang atau tawaf atau menyentuh mushaf dan umpamanya. Seperti niatnya nawaitu tayammuma listibahati fardhis shalah. Sengaja aku tayamum karena mengharuskan fardu sembahyang. Au, atau nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Sengaja aku tayamum karena mengharuskan sembahyang. Nah, jadi watée geutanyoe ka jeuet tatayamum gara-gara ada keuuzoran-keuuzoran nyang ka lheueh geupeugah dilikot, maka na limong boh hal nyang perlu geutanyoe perhatikan watée tatayamum. Nyang pertama nyang perlu taperhatikan adalah beuna niet. Nah, jadi watée tatayamum nyan beuna taniet. Tayamum nyan geunantoe daripada udhu. Bak udhu keu na taniet. Jadi bak tayamum juga na taniet. Ha, cuman nyang membedakan niet di sinoe, meunyoe dilikot bak ie, tayamum, bak ie, watée geutanyoe tagunakan ie, nyan le model jeuet taniet. Ha, jeuet taniet rafa' hadas. Saja lôn manoe untuk rafa' hadas rayeuk. Itu boleh kalau dengan air. Saja lôn manoe untuk membolehkan salat, boleh. Saja lôn manoe untuk membolehkan tawaf, banmandum jeuet. Ha, kan? Rafa' hadas rayeuk, rafa' hadas kecil, rafa' hadas haid, rafa' hadas nifas. Jadi, kalau menggunakan air, semua model-model niat itu boleh. Tetapi kalau menggunakan tayamum, nyoe hanjeuet banmandum model niet. Nyang niet model peugadôh-peugadôh, rafa'-rafa', nyan banmandum hanjeuet. Saja lôn tayamum untuk peugadôh hadas rayeuk, itu tidak boleh. Saja lôn tayamum untuk peugadôh hadas kecil, enggak boleh. Ha, tidak boleh. Jadi, nyang model niet peugadôh-peugadôh, nyan banmandum hana berlaku bak tayamum. Nah, pakon? Karena tayamum nyoe hana sama keukuatan lagée ie. Nah, jadi meunyoe ie ék ipeugadôh, berarti meunyoe ék ipeugadôh, meunyoe membolehkan leubeh. Ék ipeugadôh hadas. Tapi meunyoe tayamum ngon tanoh, dia tidak mampu menghilangkan hadas. Peucit tayamum nyan untuk membolehkan peue nyang takeuneuk peubuet, gara-gara han jeuet tapeubuet meunyoe geutanyoe berhadas. Nyang keunyan berbeda untuk peugadôh hadas deungon tapakai ie untuk peugadôh hadas, tatayamum kon peugadôh, untuk membolehkan. Ha, kan? Nyan beda. Ya. Lagée tanyoe, tatamong dalam masjid bak waktu-waktu tertentu, tuntutan jih sunat tahiyat masjid. Ha. Apabila hana mungkin talaksanakan tahiyat masjid karena na sesuatu hal, maka geuyue gantoe deungon tabaca zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan lhée goe tabaca. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan peue keuneuk peugah? Meunyoe taseumbahyang sunat tahiyat masjid, nyan geutanyoe tatamong dalam masjid nyoe cukup beradab. Ya, cukup beradab. Meunyoe na taseumbahyang sunat tahiyat masjid dua rakaat. Cukup beradab. Tapi karena na sesuatu hal nyang hana mungkin tasalat tahiyat masjid, tagantoe teuk ngon zikir bunoe. Nyan zikir bunoe nyan di bawah keukuatan geutanyoe taseumbahyang tahiyat masjid. Mampu watée ka tabaca zikir, watée ka tabaca zikir, geutanyoe ka hana geukheun lé ureuëng meupeulok-ulok tamong masjid. Ha, meunyoe bunoe taseumbahyang tahiyat masjid, nyan tamong dalam masjid cukup terhormat. Teutapi hana mungken tapeubuet lé. Arti, teungoh nikah, teungoh beuet keuh, maka tagantoe teuk ngon zikir. Nyan watée tagantoe deungon zikir, kon terhormat. Ha, kon terhormat. Geutanyoe tamong dalam masjid teutap hana terhormat, teutapi hana masok dalam kategori meupeulok-ulok tamong lam masjid. Ha, nyan kan beda. Meunyoe bunoe taseumbahyang tahiyat masjid cukup terhormat, meunyoe tagantoe deungon zikir bak watée-watée tertentu, haka hana geukheun lé ureuëng meupeulok-ulok tamong masjid. Ha, tanyoe, tajak bak rumoh gob, meunyoe tabi saleuem kon cukup paih? Cukup sempurna, eh? Assalamualaikum, tok-tok pintu, assalamualaikum, cukup sempurna. Nyoe tabri saleuem. Teutapi kadang-kadang hana tabi saleuem. Tatok-tok mantong pintu. Tum, tum, tok-tok pintu. Nyan, geujak buka pintu lé ureuëng po rumoh. Nyan, jadi tok-tok pintu nyoe, nyoe hana terhormat. Tapi sekedar mantong untuk memberitahu bak ureuëng po rumoh na jamé luwa. Ha. Yang terhormat, "Assalamualaikum." Nyan yang terhormat. Ha. Jadi nyoe meunan cit bunoe, meunyoe tagunakan air watée geutanyoe rafa hadas ubeuet, nyan le model jeuet taniet. Seluruh model-model niet jeuet tagunakan bak geutanyoe berwuduk dengan air ataupun mandi junub ataupun rafa haid dan nifas lé ureuëng inong. Nyang meunyoe ngon ie. Tapi apabila na alasan-alasan tertentu lagée nyang ka lheueh geupeugah di likot, geutanyoe hanjeuet tagunakan air, boleh geutanyoe berpindah kepada menggunakan tanoh, tayamum. Watée tatayamum nyan, yang pertama sekali yang perlu taperhatikan beuna niet. Tapi niet jih tidak boleh niet secara menyeluruh sama lagée nyang na bak wudu, bak ie. Ha, toh cit nyang jeuet sama, nyang jeuet sama nyang kon peugadôh-peugadôh. Jadi meunyoe bak ie saja lôn beuwudu untuk peugadôh hadah ubeuet, nyoe bak tayamum han jeuet. Ha, saja lôn tayamum untuk peugadôh hadah ubeuet, gak boleh. Nah, saja lôn tayamum untuk peugadôh hadah haid. Saja lôn tayamum untuk peugadôh hadah junub, tidak boleh. Karena pakon? Tanoh tidak mampu menghilangkan hadas. Tapi tanoh hanya untuk membolehkan peue nyang geularang watée berhadas dengan sebab tatayamum ka jeuet. Ya, itu saja. Jadi hana geupeugadôh hadas. Sama meunyoe tarah ié ngon ie, nyan zakar geutanyoe jeuet tamat peue-peue nyang galak teuh. Nyoe tarah ngon ie. Tapi bak kondisi-kondisi tertentu nyang hana ie, bahkan jeuet ngon batée. Ataupun sesuatu pada makna batée. Ya. Nyan jeuet tarah ngon batée, tapi keukuatan beureuséh zakar geutanyoe nyoe hana sama lagée ie. Ha, hana sama lagée ie. Ha, jadi meunyoe teukeudi tapéh lheueh tarah ngon batée, hana peunteng, hana sapeue, tapéh di ujong, nyoe beunajih. Ha, beunajih. Teuma meunyoe tapakée dalam siluweue, geupeumeu'ah. Ha, pakon geupeumeu'ah? Karena hana mungken hana siluweue. Tapi jaroe peupasai keunan. Ha, jadi siluweue jih geupeumeu'ah, tapi nyang laén hana geupeumeu'ah. Pakon? Karena watée tarah ié bunoe kon ngon ie, ngon batée. Keukuatan ngon ie ngon batée berbeda. Meunyoe ngon ie, ipeugadôh najis, tapi meunyoe ngon batée kon ipeugadôh najis. Tapi deungon seubab tarah ngon batée ka jeuet taseumbahyang. Ya, nyan beda huköm. Nyang ka kan? Jadi peue nyang taniet neukalon di tanoh? Nawaitut tayammuma listibahati fardhi shalah. Sengaja lôn peubuet tayamum untuk membolehkan fardu salat. Nah, untuk membolehkan. Bak contoh niet tayamum. Nawaitu tayammuma listibahati shalah. Ha, untuk membolehkan sembahyang hana fardu, tu boleh. Ha, tapi rafa' hanjeuet. Meunyoe bak ie kana rafa'-rafa' likot. Ha, sinoe bak tayamum tidak boleh. Ka. Sengaja aku tayamum mengharuskan sembahyang. Maka pada niat yang pertama, disembahyang dengan dia satu fardu dan beberapa sunat. Dan pada yang kedua, disembahyang dia akan sunat jua, tiada fardu. Maka khutbah Jumat seperti hukum fardu, bersalahan sembahyang jenazah seperti hukum sembahyang sunat. Jadi, meunyoe niet nyang modern keudua, nawaitu tayammuma listibahati shalah, sengaja lôn tayamum untuk membolehkan salat, hana takheun fardu salat, untuk membolehkan salat. Nyan salat nyang geumaksudkan di sinoe, nyan nyang jeuet jih tagunakan keupada sunat. Takeuneuk seumbahyang wajéb hanjeuet, nyang jeuet seumbahyang sunat. Ha, pakon jeuet keu seumbahyang sunat? Karena untuk tacok ihtiyat. Untuk tacok nyang pasti, nyang pasti nyan tacok nyang di bawah, kon nyang di atas. Antara sunat deungon fardu, nyoe nyang ubit sunat. Ha, jadi maka jih tacok tu sunat. Ha, jadi sidroe ureuëng geuniet, saja lôn tayamum untuk membolehkan salat. Nyan hanjeuet niet tayamum lagée nyan, tayamum nyan tagunakan untuk salat fardu, tidak boleh. Tapi peucit tayamum nyan tagunakan untuk salat sunat tok-tok nyang jeuet. Ha, salat janazah geupeusamong lagée huköm salat sunat. Adapun khutbah Jumat nyoe geupeutamong lagée huköm salat fardu. Ha, Jadi, meunyoe sidroe ureuëng geutayamum saja lôn tayamum untuk membolehkan salat, nyan hanjeuet keupada baca khutubah. Pakon hanjeuet? Karena khutubah itamong dalam kategori fardu. Tapi meunyoe untuk salat janazah jeuet. Kasih. Nyangka kan? Dan dikiaskan niat menyentuh mushaf dan tawaf dengan mengharuskan keduanya. Nyang na dalam dalil hadis Rasulullah, yaitu jeuet untuk salat. Nyan na hadis. Watée tatayamum, jeuet taniet untuk membolehkan salat ataupun membolehkan fardu salat. Adapun mat Quran, adapun tawaf, itu tidak ada dalam hadis. Tidak ada dalam hadis. Tetapi bandua boh ketentuan nyan, mat Al-Quran dan tawaf, meunyoe bak ie seumayang kan geusyaratkan beuna ie seumayang. Bak bab ureuëng keuneuk tawaf, wajéb cok ie seumayang. Ureuëng keuneuk mat Quran, wajéb cok ie seumayang. Tapi bak tayamum hana sinan, hana Nabi geupeugah lagée nyan. Nyang na geupeugah lé Nabi mantong, meunyoe watée ka keuneuk seumayang hanjeuet ka pakai ie, ka tayamum. Itu yang ada. Nyan, para ulama geukias hukum. Nyan, baca mat Al-Quran dan tawaf geukias kepada salat bak tayamum. Ya, meunyoe watée taseumayang hanjeuet tapakai ie, jeuet tatayamum, maka bak tawaf pih lagée nyan cit. Meunyoe hanjeuet tapakai ie watée takeuneuk tawaf, maka pakailah tayamum. Meunyoe hanjeuet takeuneuk pakai ie, meunyoe hanjeuet tapakai ie watée tamat Al-Quran, payah tamat tanoh, maka tanoh nyan juga beujeuet untuk tamat Al-Quran. Jadi, nyan geukheun hukum kias. Jadi, sumber hukum jih kias. Ha, tapi sumber utama dari kias itu adalah Al-Quran dan hadis Rasulullah. Meunyoe teukeudi seubahagian geutanyoe taingkari sumber hukum kias, tapeugah hana kamoe teurimong na sumber hukum kias, nyan seubahagian besar peue nyang teujadi bak manusia nyoe keukosongan hukum. Jadi, meunyoe teujadi keukosongan hukum peue nyang teujadi bak manusia, maka agama nyan hana sempurna. Meusti na saboh masalah nyang teujadi bak geutanyoe hana hukum. Kureueng peue han agama nyan? Kureueng. Tidak boleh itu. Rasulullah ka neukheun, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini, hari Arafah, Arafah yang terakhir Nabi, ka lôn sempurnakan bagi kamu akan agama kamu. Jadi, berarti lagée nyan peue? Tidak ada masalah yang muncul di kalangan umat Islam dan masalah yang muncul lam donya nyoe tidak ada hukum dalam Islam. Enggak boleh ada, enggak boleh tu. Hanjeuet. Harus beuna. Ha, jadi makajih bunoe lôn peugah, meunyoe geutanyoe hana tateurimong kias, maka akan terjadi kekosongan hukum. Watée terjadi kekosongan hukum, maka agama nyoe menjadi kurang. Ha, contoh. Nyang meunyoe lagée bak contoh sinoe bunoe. Nyang na geupeugah lé Rasulullah, meunyoe hana ie watée ka keuneuk tayamum, ka seumayang. Nyan na geupeugah lé Rasulullah. Dan na geupeubuet keudroe. Tapi Rasulullah hana geupeubuet keudroe dan hana geupeugah bak bab tawaf. Peue keujadian teuma meunyoe teukeudi ureuëng geukeuneuk tawaf hana geupeugah, hana pakai ie? Ureuëng geukeuneuk tawaf hana ie. Seudangkan watée tatawaf geutanyoe beuna ié seumayang. Keu nyoe kosong huköm. Meunyoe bak seumayang hana kosong, sabab na dalil. Tapi bak tawaf hana dalil. Kosong huköm. Itu tidak boleh. Ha, makanya para ulama geupeugét teuk satu kaedah. Ha, geupeugét teuk satu ketentuan yang di mana geupeunan nyan deungon kias. Ha, kias meunyoe bahasa harfiah nyoe persamaan. Ha, persamaan itu kias. Ha, jadi hana kosong huköm. Dalam ayat Allah, "Wala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma." Bék gata kheun éh bagi dua ibu bapak. Meunyoe hana berlaku kias, hana metode kias, banyak sekali kasus-kasus yang menyakiti ureuëng chik dilakukan lé aneuëk hana huköm. Sidroe aneuëk ditrom ureuëng chik hana huköm. Sidroe aneuëk ditampa ureuëng chik hana huköm. Sidroe aneuëk dipeudeuk ureuëng chik hana huköm. Pakon? Karena nyang na lam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Teuma meunyoe bak itampa ureuëng chik lé aneuëk hana huköm dalam agama geutanyoe, kureueng peuhan agama geutanyoe. Sedangkan perilaku na, kasus na, masa na kasus tidak ada hukum? Ha, makanya itulah tugas para ulama menciptakan saboh metode yang geupeunan jih dengan kias. Maka bagi ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab yang peuet, yang berpegang kepada mazhab, maka tetap peuet boh sumber hukum. Yang paling utama Al-Quran dan hadis, yang kedua, yang ketiga ijma ulama, yang keempat yaitu kias. Nyoe ban peuet droe imum mujtahid sepakat. Yang khilaf bak saboh. Teuh khilaf bak saboh, istihsan. Buet jroh. Nyoe na ulama nyang geupeugah sumber hukum, na ulama nyang peugah istihsan kon sumber hukum. Tapi peuet boh nyoe sepakat. Bak Imam Hanafi, ijma kias sepakat sebagai sumber hukum. Bak Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal sepakat. Ha, jadi makanya tidak boleh ureuëng mengingkari metode peuteubiet hukum kias, karena akan terjadi kekosongan hukum. Ha, hanjeuet lam agama nyoe. Teuma meunyoe lagée jinoe nyoe geutanyoe hana le, hana tateupeue adum hukum, nyan kan kosong keu bangai geutanyoe. Ban cara. Bangai geutanyoe gara-gara hana tatem pelajari. Jadi kan kosong. Bukti jih peue? Watée tajak tanyong bak teungku bandum na jawaban. Peue masalah agama nyang hana jawaban? Bandum na. Berarti hana kosong. Cuman geutanyoe hana jeuet kan kosong. Geutanyoe mantong hana tajak mita, yang hukum agama itu ada. Jadi kosong-kosong ulée geutanyoe, kan kosong hukum. Ha, itu hal yang lumrah kan. Tapi kekosongan hukum sehingga trok dalam kitab fikih geupeugah, sah taseumbahyang asai salah satu mantong anggota tujoh beuna bak tanoh. Ha, sah taseumbahyang. Asai penting salah satu anggota tujoh beuna bak tanoh. Teuh anggota tujoh, dho. Yang salah satu jih yang paling utama, beuna bak tanoh. Kiban cara taseumbahyang, laén sapeue meugantung that. Geuteukeudi teuh, lagée geutanyoe taseumbahyang bak pageue nah. Sai pageue ju geupeugah lam kitab. Watée taseumbahyang bak pageue, meutajungkat droe teuh keunoe. Ha, aki u langét, jaroe meugantung, nyan na bak tanoh. Nyoe tok. Ha. Jadi itu sebagai bentuk keuneuk peugah peue? Setiap permasalahan itu sudah ada. Ha, jadi watée tapeugah lagée nyoe keujadian, ka lheueh na huköm lagée nyoe. Teupeugah lagée jih keujadian ka lheueh na huköm lagée nyoe. Teupeugah lagée jih keujadian ka lheueh na huköm lagée nyoe. Ha, miseue jih geutanyoe peue ata inoe. Ci peugah sigoe bak lôn peue ata nyang na anggap modern inoe. Peue ata. Peue na saboh masalah nyang taanggap modern geutanyoe jinoe. Ha, miseue jih contoh nyang taanggap modern nyoe jinoe peue? Magun ngon biogas. Biogas nyan ék. Ya, ék ipasoe dalam gah, ipeugöt keu gah. Ban jeulaih kan? Ék ipasoe ipeugöt keu gah. Nyang keujih nyan peukheun septic tank geutanyoe kadang-kadang na nyang beureutoh, hana iboh lubang kan? Karena meugah nyan. Kotoran tanyoe nyan meugah. Ban jeulaih kan? Maka harôh peugöt lubang. Meunyoe teutôp jih asli beureutoh, ci teh sigoe. Meunyoe hana tapeugöt penyerapan keudeh, hana meuho tampungan, asli beureutoh. Jadi peue? Nyang kana lah huköm. Kana lam fikih teuntang magun ngon biogas nyan. Walaupun hana nan biogas jameun. Tapi geupeugah peue? Tamagun deungon kotoran. Tamagun ngon ék. Di ék nyan jeuet keu ngeue apui. Ék nyan jeuet keu apui. Ha, boleh itu, hana masalah. Nyang penting, nyang peureulée tajaga, bék itamong asab dalam bu, lam kanot. Adapun kanot nyan meuasab, najih. Tapi bu dalam hana najih. Ha, kanot meunajih, bu dalam hana najih. Ha, jadi ka lheueh na. Ha, jadi meunyoe na ureuëng peugah hana huköm lam teuntang magun ngon biogas, kon hana huköm, kana. Geutanyoe mantong hana tateupeue. Itu bukti tidak ada kekosongan hukum. Ha. Jadi nyoe meunan cit sinoe bunoe kias. Ha, kan? Jadi sebahagian daripada hukum fikih yang tercantum di dalam kitab fikih itu sumbernya kias. Jadi meunyoe tabagi sumber bunoe peuet boh, peuet boh, Al-Quran, hadis, ijma, kias. Jadi meunyoe huköm fikih nyang tapeugah na 100 boh masalah, nyoe meuéh tingkat 20 boh masalah sumber dalil jih yaitu kias. Banyak sekali. Ha, nyang sumber-sumber jih kias. Ha. Ka. Itu yang pertama, yaitu harus ada niat. Ada geuboh bak geutanyoe. Dan keduanya, memindahkan tanah kepada anggota. Dan jika ditahankan tangannya akan debu yang dibawa oleh angin dan disapukan mukanya, memadai ia. Ha, jadi syarat yang kedua watée tatayamom, tanoh beutapinah bak teumpat droe jih keunoe bak muka geutanyoe. Ha, jadi tanoh nyan beumeupinah dari tanoh keupada muka geutanyoe, beulagée nyan. Ha, makanya meunyoe teukeudi lewat moto. Karena jameun ka hana aspal jalan. Hana aspal jalan. Rumoh bak sampéng jalan nyan meukeupruek abée. Geutanyoe mantong meunyoe na tajak meusikilo batée ka ôk ka kuneng lagée awak cét. Meunan kan? Andai kata lagée nyan, tanyoe takeuneuk tayamom. Tadong di bak moto-moto lewat nyan, ngon pupe-pupe abée nyan, ka keunong, ka taniet geutanyoe keu tayamom bak muka ngon bak jaroe. Boleh, jeuet. Hana masalah. Pakon, nyang peunteng bunoe tanoh nyan beuteupindah. Man ipinah nyan jeuet tapinah keudroe teuh. Jeuet ipinah lé gob. Jeuet ipinah lé angén. Tapi nyang peunteng beupindah tanoh nyang beuna lé. Ha. Ka. Dan wajib disertakan niat tayamum yang tersebut pada permulaan memindahkan tanah, dan dikekalkan niatnya hingga menyapu satu suku daripada mukanya. Nyan meunyoe teukeudi neukalon, hana lôn peugét penjelasan. Teudong nafah teuh peuhan lagée matan geupeugah teunoe. Peue geupeugah? Wajéb tamulai niet bak tacok tanoh. Nyan. Nyoe sinoe ka taniet. Dan geuyue beukeukalan niet sampai trok lheueh tarah muka, lheueh tasampôh muka dan tasampôh jaroe. Maté dipeuhan. Meunyoe lagée nyan makna, neubaca teuh, neu teuga teuk lôn baca, disimak beugét. Dan wajib disertakan niat tayamum yang tersebut itu, niet sengaja lôn tayamum untuk membolehkan salat, nyan wajib disertakan niat itu, tersebut itu pada permulaan memindahkan tanoh. Nyan. Tapeuduek jaroe keunoe. Nyan sinan beukana niet dan dikekalkan niatnya. Mana dikekalkan kan beutabe-tabe beuna niet. Hingga menyapu satu suku daripada mukanya. Ha, jadi beutrok tasampôh bak muka beuna niet ata bunoe. Dan sampai tu tarah, tasampôh jaroe lom. Beuna niet. Adak bak uduk keu lagée nyan cit. Sampai tarah gaki seumayang kan. Peue makna berkekalan niet mulai daripada tarah muka sampai trok bak tarah gaki? Nyan meunyoe tabeuet kitab Jawoe kan nyan makna. Nyoe sebagai bentuk lôn keuneuk peugah peue. Meunyoe nyang sifat jih kasar-kasar, nyan jeuet ileumèe deungon tabaca. Ya, jeuet. Teutapi han jeuet banmandum ngon tabaca keudroe teuh hana gurèe. Han jeuet nyan. Meunyoe jeuet buku mantong hana payah na gurèe, droen bèk neujak jok aneuk bak guru sikula. Neuyue bloe buku mantong ka jeuet baca. Matematika neubloe buku, IPA neubloe buku, IPS neubloe buku, biologi neubloe buku, fisika neubloe buku. Meunyoe aneuk droen ka jeuet baca peue lom? Keupeue keu guru? Tapi keuhan beuna guru kan? Nyang membuat penjelasan asoe di sinan. Pakon meunyoe bak masalah donya lheueh buku beuna guru. Tapi pakon bak masalah agama hana peureulèe keu guru. Iban brok akai. Paih na cit ngui lagèe nyan. Enteng that agama. Dadom ureueng jak bloe CD mantong untuk peurunoe seumayang keu aneuk miet. Sabab sinan na rukuk, na tangah, na cok itu ya. Oh, meunyoe teukeudi nyan agama. Ma aneuk 15 thon ka jeuet. Tidak boleh. Semua itu harus ada guru yang menjelaskan. Han jeuet hana guru. Ha, nyoe awak geutanyoe meunyoe bak bah donya nyoe beuna guru. Bak bah agama, sangat perlu. Buka Google keudroe. Han jeuet nyan. Nyoe lagèe nyoe bunoe. Berkekalan niet dari tarah muka bak tacok ie seumayang sampai tarah gaki. Nyan ibarat kitab. Meunyoe niet nyang modern ureueng bangai payah theun nafah-nafah peue keujadian, maté geupeuhan. Ha, geupeugah teuk, geupeugah penjelasan. Makna berkekalan itu, watèe tarah jaroe, watèe tarah gaki, watèe tarah geulinyueng, beuteuingat teuh nyan keu wudhu. Ha, nyan keuh nyan makna berkekalan. Ha, jadi kon sengaja lôn peureulèe wudhu karena Allah Subhanahu wa Taala, theun nafah kon. Ha, jadi makna berkekalan itu, apapun yang kita kerjakan sampai selesai, itu harus teringat itu untuk wudhu. Bèk enteuk tarah gaki tu ka kon teuingat lé keu wudhu. Tarah gaki teuingat ban tawoe blang. Ha. Tarah jaroe ka kon lé teuingat keu rhah jaroe wudhu. Peucit rhah jaroe nyoe rhah untuk meuleupie-leupie. Nyan han jeuet. Itulah makna berkekalan wudhu niet. Nyoe meunan cit nyoe bak berkekalan tayamum. Peue makna berkekalan bak tayamum di sinoe? Watèe tarah muka, watèe taboh tanoh bak muka, beuteuingat teuh nyan keu tayamum, enteuk watèe taboh tanoh bak jaroe juga beuteuingat nyan keu tayamum. Ya, ya. Bèk taboh jaroe bak tanoh nyan ka aspal. Ha, itu jangan. Jadi jangan melihat yang lain. Ha, itu nyan makna berkekalan. Ha. Ka. Nyan meunyoe teukeudi. Teukeudi éh nan mantong. Kira-kira peue nan keuneuk tanyong? Éh nan mantong baru geupeugah. Beubeurkeukalan niet dari teumpat tacok tanoh hingga taboh bak muka. Kira-kira éh nan masalah peue, peue pertanyaan laén nyang akan memunculkan bak geutanyoe? Peue na laén? Meunyoe na apui, tapeutho. Tapeutho ngon apui. Meunyoe na mata uroe, tapeutho ngon mata uroe. Jadi keudi na. Ha, oh, tateukeudi hana cit sama-sama sekali keudeh. Ka kheueh tacok tanoh nyan tapeuleu-peuleu mantong bacut ka jeuet. Sabab nyan kon peuleu brat-brat that. Man nyan kan. Ha, kon peuleu brat-brat that. Meunyoe teukeudi memang hana, ha. Kemudian, nyoe ka lé teupeu pertanyaan dua. Nyoe tentang nyoe, tentang gaya putih. Yang dinamakan sama Al-Quran. Ada beda pendapat. Ada beberapa pendapat, kadang-kadang kita Al-Quran ada Al-Quran, ada terjemah, ada Quran terjemah tafsir, kan? Sama habis. Haan. Terjemah nyan bahasa-bahasa kiban rakheun, bahasa-bahasa pengantar harian terjemah. Jadi kalau tafsir bukan terjemah. Tafsir itu dia menceritakan asbabul nuzul. Geuboh makna Al-Quran sedikit, tapi lebih kepada asbabul nuzul. Sebab-sebab jih, nyang padit boh makna, nyan tafsir. Ha, tapi meunyoe terjemahan, nyan hana le jih. Si, "Ya ayyuhallazina amanu, difardukan kepada kamu berpuasa," nyang keumeunang mantong. Nyan geukheun terjemah. Ha, tetapi meunyoe tafsir, difardukan atas kamu berpuasa, nyang kamu nyan tho. Geuboh makna, kamu nyan artinya muslimin muslimat. Nyang kamu nyan. Tu ureuëng nyang ka balek, nyan makna kamu nyan. Kon ureuëng pungo, nyan makna kamu. Ya, makna kan? Kiban? Untuk apa? Oh, meunan. Al-Quran nyang na terjemahan. Hanjeuet tamat Al-Quran geupeugah di likot meunyoe hana ie seumayang. Cuman jinoe na Al-Quran nyang ka na terjemahan, na Al-Quran nyang na tafsir. Nyoe geukalon, meunyoe nyang le tafsir jeuet tamat, tapi meunyoe nyang le Al-Quran dit tafsir hanjeuet tamat. Nah, kan? Hanjeuet tatanggong. Nah, di geukalon keupada le. Nyan éh nan, le. Ini keuneuk tanyong lom, peue le geumaksud apa? Peue le kalimat? Peue le huruf? Nyan nan teupeue tanyong? Peue le kalimat, peue le huruf? Ha, kalimat Allah itu satu kalimat. Alhamdu itu satu kalimat. Ar-Rahman itu satu kalimat. Nah, jadi peue kalimat Al-Quran beuleubeh le ngon kalimat terjemahan? Peue huruf Al-Quran teuleubeh le deungon huruf terjemahan? Jadi nyang dimaksudkan sinan huruf. Huruf. Huruf terjemahan beuleubeh le daripada huruf Al-Quran. Ha, kan? Nyan nyang lagée nyan jeuet tamat meunyoe hana Al-Quran. Tapi nyang tamat nyan tamat Al-Quran. Nyoe lagée Majmuk Syarif. Nan kalon Majmuk Syarif? Na geutanyoe Majmuk Syarif. Nyoe keu lagée nyoe tamat Majmuk Syarif? Boleh. Karena Majmuk Syarif nyan di jih jeuet takheun laju meunoe, 2/3 kon Al-Quran. Hanya sepertiga Al-Quran. Maka jih jeuet tamat. Tapi mat lagée nyoe apa? Mat lagée nyoe. Nyoe jeuet. Sabab kumpulan jih leubeh le nyang kon Al-Quran. Ka. Watée neulop, nyang bunoe peue geupeugah jeuet mat. Tapi geutanyoe hana iéleumé. Watée geupeugah jeuet mat sama dengan tapeugah jeuet lop. Baik, beda dia. Jeuet mat. Lop gohlom teuntée. Nyan. Pakon gohlom teuntée? Meunyoe talop bak sepertiga phon mandum Al-Quran. Blak keu talop bak phon. Laju Yasin. Nyoe watée talop nyoe Quran peue kon? Quran jeuet, sabab hana ie seumayang. Tapi blah noe jeuet, blah noe. Ha. Jadi nyang jeuet mat majmuk syarif, tapi untuk lop gohlom teuntée. Ha, nampak kan? Jadi bék sampai tapeupleue ju. Dia peugah jeuet mat. Jeuet ba majmuk syarif. Jeuet lop, lop. Ha, hanjeuet lagée nyan. Kan? Buka. Watée jeuet geuba lé ureuëng nyang hana ie seumayang, sama dengan juga jeuet geuba lé ureuëng nyang meujunub. Jeuet geuba lé ureuëng nyang meuhé. Ya. Meunyoe tapeugah jeuet geuba lé ureuëng nyang meuhé hana tabatasi, jeuet geubaca. Jeuet geubaca lé ureuëng meujunub, hanjeuet, baca tetap tidak boleh. Ba jeuet. Ya, jadi nyoe hanjeuet meupleue-pleue. Ha, jadi harus satu hukum ada batasan. Jadi hanjeuet meupleue. Ha, nyoe nyang le meupleue lôn peuingat, tapi bak awak droe sinoe hana lôn teupeue. Nyang kursi hana lôn kalon dalam meuseujid. Ha, ini ingat beugét. Sebahagian ureuëng geutanyoe jak seumayang bak meuseujid. Hai geudong, geuba ateueh kursi. Geuba kursi. Nyang han ék geudong. Laén dumpeue ék, geuba kursi. Watée geuba kursi peue keujadian? Kon dong mantong ateueh kursi. Ngon rukuk ateueh kursi, pane na jeuet. Ngon sujud ateueh kursi, pane na jeuet. Peue nyang hanjeuet nyan tagantoe. Meunyoe hanjeuet tadong, ka keuh dong mantong gantoe. Watée rukuk jeuet, payah peubuet. Watée sujud jeuet, payah sujud. Karena dong ngon rukuk ngon sujud itu rukun yang berbeda. Contoh laén, ureuëng ipakée aki pen, peue ipakée beusoe, ureuëng ipakée beusoe. Nyan ureuëng nyan jeuet geudong, geuduek hanjeuet. Nah, geudong mangat that. Ha, teutapi watée geusujud ka hanjeuet. Berarti gobnyan nyang peureulée geugantoe pat? Bak sujud. Bak dong bék gantoe, sabab jeuet. Jadi lagée nyan, ureuëng tanyoe hana. Pakon neuba kursi, han ék lôn dong. Tapi watée buet kan dong mantong han ék, ngon rukuk han ék. Ngon sujud han ék. Itu enggak boleh dia. Ban jera. Nyan keu lôn peugah bunoe hana akibat tidak jeli. Jadi meupleue tu, meupleue tu, nyoe dum ureuëng. Ai ma majmuk syarif ka jeuet taba. Ha, dia jeuet taba geulop ju. Ha, geubaca laju, dia sebab peugah jeuet ba. Tidak, lain ya hukum, berbeda. Ha. Na masjid lagée masjid lôn, meutuléh Al-Quran nyang bak bintéh, pat na keunoe. Meutuléh Al-Quran ni. Nyan ban saboh bingkai nyan, nyan Al-Quran. Bék na reuncana peugah kon Al-Quran. Cit tanyong bék bak ureuëng buta, Quran peue kon nyan? Watée nyan Quran, maka harus berlakulah hukum Quran. Saboh nyan, saboh petak. Berlaku hukum Quran. Hana ie seumayang, hanjeuet geu-geu keunan. Karena berlaku hukum Quran, Quran nyan. Nah, bék geutanyoe Quran nyang lagée nyoe mantong jinoe. Jeuet Quran jinoe. Meunyoe jameun Quran nyang lagée-lagée nyan. Meunyoe neujak bak museum di Mekah, ataupun di Madinah akan takalon Al-Quran, Al-Quran jameun. Na Al-Quran jameun nyang meutuléh bak peuleupeuek keurma, "Qul huwallahu ahad." Tateupeue "Qul huwallahu ahad" kareuna geutanyoe ka jeuet tahafai. Ha, pakon? Kareuna hana titék. Ha, hana titék, hana sapeue-sapeue abéh. Ha, meutasydid hana Quran jameun. Titék tan, tasydid tan. Tapi watée geubaca, na tasydid. Ha, soe carông geutanyoe ngon ureuëng jameun? Carông that ureuëng jameun. Titék tan, tasydid tan, tapi watée geubaca lagée na. Na meutiték, na meutasydid watée geubaca. Di geutanyoe baréh-baréh ka geuboh, hanjeuet baca. Kiban brat bangai. Ban nyerak. Jadi kon kareuna ka carông geutanyoe jinoe kon. Geutanyoe dari hari ke hari meutamah bangai, meutamah droe. Ureuëng jameun leubeh carông nibak geutanyoe. Pakon? Kareuna até ureuëng nyan gleh. Até gleh, até beureuséh. Ha, makanya até nyang gleh, até nyang beureuséh, hana brok keu gob, hana nyoe, hana jéh, di sinan lah iduek iéleumé. Geutanyoe até kuto that, meugata deuk-deuk. Ha, jadi nyan contoh, ha. Peue lom? Kemudian, tentang hukum-hukum Al-Quran, hadis, ijma, qiyas, nyang lom. Istihsan. Istihsan nyan, nanti meunoe contoh istihsan. Meunyoe sesuatu nyan nyang ka taanggap jroh, nyan jeuet keu sumber hukum, asai ka dianggap jroh lé ureuëng. Ha, nyan hana geuanggap sebagai sumber hukum. Ti lagée contoh bak geutanyoe di sinoe. Bak geutanyoe sinoe peudong aneuëk inong bak khanduri nyan kan ka jroh bak geutanyoe. Untuk layani jok pingan keu ureuëng agam. Nyan ka jroh mé bak geutanyoe. Ha. Meunyoe nyan tapeugét keu sumber hukum istihsan sabab ka jroh bak mata geutanyoe, meujeuet teuk nyan. Ha, ka jih hana, hanjeuet. Jadi, mastahsana syakhsun, sesuatu nyang ka dianggap jroh lé saboh kaum, nyan gohlom teuntée jroh ata nyan bak agama. Ya, jadi, maka istihsan itu kebanyakan ulama tidak dijadikan sumber hukum. Tapi nyang peuet boh bunoe nyan sepakat. Istihsan nyan meunyoe dalam istilah nyang laén geukheun maslahah. Ha, dalam istilah laén geukheun maslahah. Ya. Tanoh yang dimaksud di dalam tayamum nyoe peue harus berbentuk atau taanggap, taanggap nyoe pat na tanoh atau na abée langsung ijeuet? Harus original. Tanoh nyang ori. Ha, hanjeuet nyang hana ori. Bata kon dari tanoh, hanjeuet. Kanot tanoh nyoe dari tanoh, hanjeuet. Ya, enggak boleh. Jadi harus tanoh nyang ori, nyang asli tanoh, beusuci dan bak kondisi jih beuna abée nyang normal. Ha, kena. Nyoe untuk na persoalan ureuëng nyang melakukan perjalanan di pesawat, bagaimana persoalan? Nyan ureuëng nyang melakukan perjalanan di pesawat, jameun hana pesawat. Ha, kan? Abad-abad ke-8 gohlom na pesawat. Ha, kan? Pesawat nyan sekitar, dikheun 200 thon nyoe lah ditemukan. Ha, pesawat kan. Tapi hukum ka lheueh na. Peue hukum? Hukum sidroe ureuëng didrop, diikat ateueh bak kayée. Dicok sidroe ureuëng, dipeuék ateueh bak kayée, meudiikat. Diikat beungoh. Poh 1 uroe ka trok watée leuhô. Nyang ngon peue keuneuk seumayang nyan? Berarti gobnyan posisi peue keujadian nyoe? Ie tan, ya. Tanoh? Tanoh pih hana. Nyang na nyang keu bak kayèe. Tanoh tan, ie han. Ada bab dalam fikih, ureuëng hana dua boh alat bersuci. Geukheun deungon faqid tahuraini. Makna faqid tidak ada. Tahuraini dua boh alat bersuci. Hana ie, hana tanoh. Kapai bunoe, hana ie, hana tanoh. Kan ka sama lagèe ureuëng diikat ateueh bak kayèe bunoe. Kiban cara di gobnyan geuseumayang? Kaifa amkana lihurmatil waqti. Salatlah bagaimana mungkin untuk hormat watèe. Ureuëng nyang diikat bunoe bak kayèe, seumayang laju lagèe-lagèe na untuk hormat watèe. Watèe ipeulheueh eunteuk, peubuet keumbali. Nyan kan. Tanyoe melakukan perjalanan ngon pesawat, meunyoe sembahyang nyan hanjeuet tajamak, maka salat lihormatil waqti. Hana peureulèe jak ba tanoh. Ha, hana peureulèe tajak bloe ie lam pesawat. Ie aqua lam pesawat 15 ribèe, keupeue jak bloe? Meuhai that-that. Jadi kewajiban ini selesai. Selesai. Selesai peue makna selesai? Meunyoe teukeudi maté teuh lheueh taseumayang nyan rhot pesawat, nyan hana geutanyong lé dak Allah seumayang nyan singoh. Itu makna selesai. Tapi meunyoe mantong geujok keuseumpatan udeb an pesawat mendarat, nyan watèe normal teuh payah peubuet keulayi. Itulah makna seumayang hormat watèe. Jadi, tanoh bunoe harus original. Nya bentuk beda kala. Beuna, beu-ori. Hanjeuet hana. Ha, tidak boleh dia. Ha, pakon jeuet keuneuk tanyong ék pesawat bunoe? Teuntèe kan na neudeungoe-deungoe kan? Na neudeungoe-deungoe tayamum bak kapai. Ha, kan? Alasan ureuëng tayamum bak kapai peue? Pasti ayat geubaca. Nah, peue ayat nyang geubaca? "Wa kulla syai'in khalaqnahu." Tiep-tiep sesuatu nyoe kamoe peugöt, peugöt ata nyan geupeugah lé Allah, min tin, daripada tanoh. Ha, nyan soe peugah kon nyan. Peue mantong nyoe geupeugah lé Allah geuciptakan daripada tanoh. Man keramik nyoe dari tanoh. Bintéh masjid dari tanoh. Bintéh kapai dari tanoh. Kursi kapai dari tanoh. Kulla syai'in, peue mantong. Teumasok lam kulla syai'in nyan soe? Geutanyoe dari tanoh. Ha, ya. Meunyoe nyan taboh makna, maka keupeue tajak tayamum bak bintéh kapai? Kan tayue theun rueng ngon mantong. Ka theun rueng kah, sabab kah pih syai'in jih bunoe. Sabab ayat jih bunoe. Oh, kan? "Wa khalaqnakum kulla syai'in khalaqnahu min tin." Peue mantong lam donya nyoe kamoe peugöt dari tanoh. Nyan. Jadi meunyoe nyan taboh makna. Ha, padahai kon lagèe nyan. Geupeugah nyan peue mantong nyang geupeugöt lam donya nyoe, nyan sumber utama jih dari tanoh awai. Yoh lagèe geutanyoe. Geutanyoe nyoe dari pat awai? Dari tanoh. Man geutanyoe jinoe dari tanoh? Geutanyoe ka kon lé. Tapi sumber utama manusia jameun dari tanoh. Geutanyoe payah dari tanoh, dari mani. Ya, ban jelas. Jadi kan, jadi makanya tidak boleh nyan. Makanya hana. Meunyoe teukeudi geutanyoe tapeubeurlakukan ayat nyan, maka kitab fikih payah peugadôh saboh bab. Ubena kitab fikih bandum payah peugadôh saboh bab. Bab faqid tahurain. Berarti hana surah faqid tahurain. Karena tajak lam glé dibunoe geutanyoe diikat bak kayèe, ka tayamum bak kayèe. Ya, baca kan? Jadi hana surah faqid tahurain. Padahal satu bab dalam fikih, faslun fi faqidit tahuraini. Satu pasal pada menceritakan tentang tata cara salat ureuëng nyang hana dua boh alat bersuci. Ha, ya. Jadi nyan hana meusti bak kapai mantong. Adak barang kapat pih hanjeuet tatayamom. Jadi khusus beutayamom nyan bak tanoh nyang original, beusuci dan beuna abée bak jih. Ha, kanot tanoh hanjeuet geupeugah likot. Padahai kanot dari tanoh. Hanjeuet, karena kon lé ori. Ha, peue peueng-peueng kanot likot? Tidak boleh. Bata hanjeuet. Ha, apalagi keramik. Ha, hanjeuet kan? Keramik, nyoe peuroe geukheun granit, marmar, semua enggak boleh. Pasir enggak boleh. Kapur enggak boleh. Cat enggak boleh. Ha, semen enggak boleh. Ha, lalu peugah likot. Padahai meunyoe takalon nyang toe that ngon tanoh kan semen. Nyang toe that ngon tanoh peue ata kanot tanoh. Nyang toe that ngon tanoh bata kan. Hanjeuet. Tapi meunyoe beunteh peusawat kan ka brat that jiôh. Ha, kan. Tentang mazhab Quran nyoe. Inoe meunyoe tapeuriksa di gudang-gudang, gudang masjid, gudang sikula, gudang dayah tu, kan nyoe ka teucécé beueng, ka teuheuet ikhan, nyang meuduek ôn treuk. Pakriban jalan tapeugöt nyoe. Misal takeuneuk teut, nyoe mungkin bukan nyoe teut Quran. Nah, pakriban jalan taselamatkan nyan, bék untuk terjadi pemikiran yang lain. Pertama, meunyoe na Al-Quran nyang lagée-lagée bunoe nyan hana tatangani, nyan geutanyoe dosa. Al-Quran ka meuabée bak sagoe, ka meutiek-tiek, nyan dosa. Dan nyan dosa di bansaboh gampông. Karena nyan hukum jih fardu kifayah, ramé-ramé tateupeue. Al-Quran ka teutiek-tiek, ka teuleueb-leueb nan. Lalu meusti kai tuh boh manok. Nyan dosa di bansaboh gampông. Karena nyan fardu kifayah. Tidak boleh. Jadi geutanyoe harus taselesaikan. Bagaimana cara taselesaikan? Cara yang paling utama, tacok Al-Quran nyoe tatiek dalam mon. Lam mon. Ha, bagi ureuëng nyang kalon, hana geutanyoe. Watée tatiek Al-Quran dalam mon, geukalon geuh nyan. Oh, berarti ié mon nyan ka jeuet keu ubat. Ya. Jak cok teuk ié mon, geupike ka jeuet keu ubat, sabab ka tatiek Quran. Padahai kon. Ha, yang paling utama, cara penanganan Al-Quran yang ka terbengkalai lagée-lagée nyan, cok tiek lam mon. Tapi bék mon brok. Mon brok, mon nyang gét ié. Pakon dalam mon nyang paling gét? Pertama, mon nyan hana talingkeue-lingkeue. Toh na lingkeue mon. Satu. Yang kedua, toh na tueng ié lam mon. Toh na rudah ié babah lam mon. Hana sapeue pih. Dan Al-Quran nyan akan brok bacut, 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 gadôh keudroe jih. Nyan. Jadi, hana talingkeue, hana ijak leumo anok keunan, hana ijak leumo, hana sapeue-sapeue pih. Maka itu yang paling utama cara. Teuma geutanyoe jinoe ka meu-ié pet, paih na lam mon. Kan? Engka hana lé mon jinoe. Sabab ka udeb ngon ié pet lam kota. PDAM. Nah, berpindahlah kepada cara yang kedua. Cara yang kedua, geuyue kueh uruek. Kueh uruek. Mantong ubé takueh uruek, toh dit Al-Quran. Takueh uruek, ka nyan pasoe Al-Quran, yue pasoe minyeuk, tateut. Beuhabéh ipajoh mandum. Tinggai abée atoe. Watée ka jeuet keu abée, mantong kheun abée Al-Quran nyan. Maka cok ié plée. Beugadôh. Nyan. Ka lheueh taplée nyan abée ka itamong lam, baru tatôb ngon tanoh bunoe. Itu yang kedua. Han mungken cit lagée nyan tapeubuet. Nyan. Cara nyang keulhée. Nyoe beururut-urut noh. Cara nyang keulhée, tajak mita sagoe-sagoe lampôh nyang meunurot taprediksi hana ijak leumo keunan, hana ijak manok keunan, hana ijak toh iék ureuëng keunan, hana ijak toh ék ureuëng keunan, takueh uruek tatanoe. Nyan kan? Ha. Tapi hana tatangani Al-Quran meunoe dosa. Nah, jadi nyan cara. Nah. Man tateut, kan? Tateut Al-Quran. Nah, kan? Ieu lé gob, ya peugah geutanyoe teut Al-Quran. Ha, gobnyan cara jih. Nyan akan dipeugah ureuëng teut Quran. Meunyoe teukeudi nyang teut Quran nyan ureuëng mabök. Geuseumayang tan. Buet geumeujudi. Mabök, geuteut Quran, nyan hana jiteupeue. Nyan pasti geuteut kareuna benci. Teuma meunyoe geutanyoe teungku tukang jak teut, pane jak peugah ureuëng teut Quran. Ya, kan? Pasti nyan tujuan jih keu göt. Kiban? Waalaikumsalam. Nyang leuhô nyan seumayang Jumat peue seumayang leuhô? Oh, seumayang leuhô biasa. Ka. Pertama bunoe pertanyaan droen, na geubaca bismillah tapi hana geupeurayeuk. Nah, kan? Seumayang sah. Geutanyoe makmum jeuet taikot. Teutapi jamaah nyan kureueng göt. Nah, pakon jeuet kureueng göt? Nyan droen. Watée neuseumayang pikeran. Droen ka jeuet keu makmum noh. Mupikeran bukti jih malam nyoe kan tanyoe. Nah, nyang keu nyan seumayang kureueng göt. Nyang teungoh teuseumayang. Kiban jeuet ngui seumayang lôn. Di gampông lôn sabe bismillah ngon alhamdulillah. Nyoe di sinoe bismillah. Peue jeuet ngui seumayang? Nyang keu nyan kureueng göt. Karena hana nyaman. Nah, ban cara. Meunyoe teukeudi hana geubaca bismillah. Hana geubaca, hanjeuet. Ha, ya, pisah mufarakah. Ka. Nyang keudua, peue, bunoe nyang keudua peue? Bacaan rayeuk bak seumayang leuhô. Tanyoe bak taseumayang mugreb, geupeugah geuyue peurayeuk su bak dua rakaat. Ya, geuyue peurayeuk su bak dua rakaat. Nyan geuyue peurayeuk su bak dua rakaat kon meusti keu teungku imum. Geutanyoe nyang peurayeuk su dan seumayang mugreb dua rakaat toh. Teungku imum. Nyoe seumayang mugreb sidroe di rumoh na rayeuk su. Na beda seumayang mugreb sidroe geutanyoe di rumoh ngon seumayang leuhô na. Bék beda bak rakaat. Bak rayeuk su ngon ubit su na beda droen seumayang mugreb ngon seumayang asa. Hana, sama. Antara asa ngon mugreb sama. Padahai kon. Nyang geusunatkan watée salat magrib geutanyoe teutap tapeurayeuk su bak dua rakaat, walaupun geutanyoe kon imum seumayang. Imum laén lom keudroe jih. Taseumayang sidroe sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat lagée nyan watée seumayang mugreb walaupun sidroe teuh. Kon lagée leuhô. Ha. Geutanyoe hanya watée jeuet keu imum meunan, tapike peurayeuk su seumayang mugreb nyan keu teungku imum. Padahai kon, hana lagée nyan geupeugah, "Wa yusannu jahru," geusunatkan jihar bak dua boh rakaat seumayang mugreb, dua boh rakaat seumayang suboh, dua boh rakaat seumayang isya. Peue ka taseumayang sidroe teuh, peue ka taseumayang jeuet keu imum tanyoe. Ya, ka. Meubunoe rayeuk su kon bak seumayang mugreb nyan, bak seumayang leuhô. Ha, rayeuk su. Ha, nyan harus untuk takeuneuk peuputôh huköm payah tatanyong lé bak gobnyan, bak ureuëng nyan. Iron pakon neupeurayeuk su? Nyang payah tatanyong. Ha, pakon tapeurayeuk su? Oh, kheun ulôn kupeurayeuk su, sunat peurayeuk su bak seumayang leuhô. Ha, nyan hanjeuet ngui keu imum. Tapi gara-gara gobnyan peurayeuk su tapeugah hanjeuet ngui keu imum, hanjeuet. Kan gobnyan teuh ureuëng klo. Hana imum laén nyan. Gobnyan barô geudeungoe keudroe beugeukuek lé barô geudeungoe. Kan? Jadi kita harus bertanya. Tapi nyang salat zuhur hana geusunat tapeurayeuk su, apakah imum ataupun taseumayang sidroe geutanyoe. Ha, teuma meunyoe teukeudi ka geupeurayeuk su, peue ék jeuet keu bateue seumayang, nyoe payah tatanyong lé bak gobnyan. Ha, pakon geujak peurayeuk su bak seumayang leuhô? Pakon geujak peurayeuk su bak seumayang asar? Ha, nyoe meunyoe makna rayeuk nyoe, seumayang leuhô beulagée geubaca seumayang meugrib, nyan makna jih. Tapi meunyoe na sidroe ureuëng teuk kon, teuk bahasa geuh raya. Ha, adak sir that teuk rayeuk su. Nyan kan, nyan hana keu rayeuk su, nyang lagée nyan ceurita. Oh, berarti nyoe ka balek pertanyaan lom. Kon rayeuk bacaan gobnyan terdengar. Ha, karena meunyoe makna rayeuk bunoe lagée geutanyoe seumayang meugrib atau seumayang leuhô. Ya, nyan nyoe kon. Raya su geubacut. Ha, ban jeulaih kan? Sehingga terdengar keudeh bak ureuëng di likot. Ha, kan? Nyan huköm jih bervariasi. Peue makna bervariasi? Meunyoe teukeudi di gobnyan, su gobnyan nyan geupeurayeuk nyan untuk geupeudeungoe keudeh u likot dalam suasana brat that karu, nyan hana peue-peue. Meusti brat that karu toh, lagée taseumayang bak peukan Rabu Sibreh. Lam peukan nyan taseumayang, kukiban han beuraya su tadi. Nah, jadi nyan kadang-kadang. Jadi, nyang keudua, di sinan nyang muktabar jih adalah ureuëng nyang biasa. Makna nyang biasa, ureuëng nyang normal, hana sie nyang abnormal. Makna abnormal nyoe ureuëng nyang leubeh. Leubeh nyan bisa saja gét, bisa saja brok. Bék tapeugah asai ka leubeh gét banmandum, han. Ureuëng leubeh aneuëk jaroe teuneuk, bék na gét. Bai leubeh geuh nyan. Padum droe aneuëk jaroe, padum aneuëk jaroe, nam. Tapi bék tapike gét, sabab ka leubeh. Hana. Jadi, bunoe leubeh bak geubaca nyang di gét nyan. Leubeh bak geubaca. Man pakon jeuet keu leubeh bak geubaca bunoe? Karena kondisi kadang bak untuk geubaca, di sinan lah payah takalon dah. Ketentuan hukum terhadap ureuëng. Tapi geutanyoe hanjeuet langsung, watée takalon gét nyan raya su lagée nyan, hanjeuet keu imum seumayang, hanjeuet. Kadang-kadang raya su bak geutanyoe, karena geulinyueng geutanyoe gleh that-that. Ha, geulinyueng geutanyoe gleh. Teungku imum geulinyueng ka sakét bacut. Ha, maka ka harôh geupeuraya su kan. Karena meunyoe ureuëng nyang sakét geulinyueng bacut nyan, hana geuteupeue nyang ka raya su. Mantong dek geubaca lagée biasa, ya hana peue-peue. Peue lom? Ya. Meunyoe di luar tema tayamum, betul kan? Ya. Tapi kadang nyoe jeuet keu ileumèe keu mantong zaman. Yang pertama, tanda tanya mantong tentang Allah tetap ditempatkan ruh, baik yang gét dan hana gét. Dan apa? Yang kedua, sebenarnya pajan dilakukan azan di saat takubur mayat. Dan na dalil bagi pajan, peue watée manyét nyoe ka tatamong dalam liang atau boh ka beutreun di dalam kubur? Dua boh nyan. Dua boh. Yang pertama, roh nyan peue roh watée lheueh meuninggai, peue roh watée gohlom jeuet? Ka meuninggai. Oh, watée ka lheueh meuninggai. Meunyoe ka lheueh meuninggai, nyawöng geutanyoe nyoe Allah Taala akan geuteumpatkan bak saboh teumpat nyang na di langét donya. Setiap nyawöng ureuëng mandum nyang ka geucok lé Allah akan geuteumpatkan bak saboh teumpat nyang na di langét donya. Langét donya nyoe langét nyang peurtama dari sinoe. Sinan posisi geuteumpatkan. Keucuali nyang hana trok keunan bak teumpat nyan, ureuëng-ureuëng nyang watée meuninggai na utang tidak terselesaikan. Nyan nyawöng geuhnyan teukatung-katung antara bumoe ngon langét. Jadi hana geuteumpatkan lé Allah bak teumpat nyan. Nah, nyan meunyoe ureuëng na utang. Nyawöng nyang geuteumpatkan lé Allah sinan bak teumpat nyan, Allah geubri izin pada waktu-waktu tertentu untuk gabong ngon tuboh. Ha, antara laén watée geujak Mungkar wa Nakir. Ha, watée geujak Mungkar wa Nakir, nyan geugabong lom. Geupuwoe bak sot lom. Ha, lé Allah Taala. Dan bak watée-watée tertentu, uroe gét dan sebagai jih. Ha, kan? Teuma nyang bék pikeran keunoe, hai jiôh that, bagah that geupuwoe. Ya, kan? Nyang bék pikeran tanyoe, kan? Karena nyan buet Allah. Ha, kan? Ha, buet Allah nyan hana masalah sapeue jih nyan. Ha, kan? Jangankan buet Allah yang sendiri melakukan, tingkat dilakukan lé makhluk-makhluk Allah yang geubri keukuatan lé Allah, dalam 1 detik, sidroe ureuëng ék imé ribuan kilometer. Ha, dalam 1 detik. Kasus jih, Nabiullah Sulaiman geuseumeubeuet. Seumeubeuet Nabiullah Sulaiman. Teungoh-teungoh geuseumeubeuet, bak sampéng Nabiullah Sulaiman, kita kira na meu 2 meter, na aneuëk muda sidroe duek ikot peungajian Nabiullah Sulaiman. Tiba-tiba, meugeutamong teuk sidroe ureuëng, hana geuteupeue nyan malaikat. Geutamong sidroe ureuëng, geudong teuk bak pintoe, geukalon teuk mata geuh ateueh aneuëk muda jih sabe-sabe. Keuh nan. Di aneuëk muda nyoe ka grogi jih. Peue pasai geujak kalon lôn di ureuëng nyan? Lôn tusoe tan sapeue tan. Seuleusai peungajian, geujak bak Nabiullah Sulaiman. Geujak tanyong, "Ya Nabiullah, soe bunoe ureuëng agam nyang dong bak pintoe nyan?" "Keupeue kah?" "Karena kukalon brat that geutanyong ateueh lôn, geukalon ateueh lôn." Geupeugah teuk, "Nyan malaikat maut." Oh. Nyan malaikat maut. Ya Allah. Ha, jinoe lôn meulakée bak droen. Neupeupo lôn dalam detik nyoe keudeh bak nanggroe Hindi, bak klek-klok nyang bék na ureuëng. Ka jeuet keu Nabiullah Sulaiman. Geupeurintah ju jén dalam 1 detik ka trok keudeh. Trok deh malaikat maut ka geupreh deh. Nya, kan? Jadi, watée buleuen ukeue, geujak lom malaikat maut bak Nabiullah Sulaiman. Ha, geutanyong teuk Nabiullah Sulaiman, "Hai ureuëng nyan, droen neujak keunoe bak lôn, brat that neukalon ateueh sidroe aneuëk muda, sehingga jih ka teumakot jih. Ha, sehingga ilakée tulông bak lôn untuk peupo jih keudeh u nanggroe Hindi, supaya bék tupat, bék neutupat." Geupeugah, "Kiban han tahe lôn ateueh jih. Karena watée lôn jak bak majlis droen, jih mantong disinoe, seudangkan watée cok nyawöng jih 4 menét teuk. Dan teumpat cok nyawöng jih sideh nanggroe Hindi. Tapi jih sinoe mantong sinoe, nyan keuh nyan tahe lôn. Nya, tapi karena lôn hana peureulée urusan pat jih, nyang tugaih lôn geuyue cok nyawöng lé malaikat sideh, maka lôn preh meunan sideh. Trok bak watée, teunyata watée trok bak detik ka na jih sideh." Nyan ngon makhluk Allah sesama makhluk. Ma apalagi jih cit memang buet Allah. Ha, kan? Jadi bah, lheueh nyan nyawöng geutanyoe nyoe nyang ka geupeuteubiet lé Allah Taala bak sidroe-droe ureuëng, itu tidak akan pernah ada geukeumbalikan akan na geujok keu ureuëng-ureuëng laén, hana. Ha, nyawöng A ka lheueh geupeuteubiet ka habéh. Hana lé jak tamong bak ureuëng laén. Ka seuleusai jih. Teuma nyawöng nyan dalam beuntuk arwah. Na geuwoe-woe rumoh na. Ha, bak uroe-uroe teuteuntu geuwoe rumoh. Nyang geupeugah lagée nyan. Terutama sekali bak watée-watée ban meuninggai. Tapi nyan han deuh takalon. Na makhluk Allah nyang deuh kalon, toh makhluk Allah nyang até-até gleh. Mantong nyang gleh até, nyang keuh aneuëk miet nyang gohlom balek. Nyan aneuëk miet nyang gleh até. Dosa tan, sapeue tan jih. Makanya seumaken keucil aneuëk miet seumaken brat lam gleh até. Maka keuna kasus ban meuninggai nek, cuco, "Ih, nek, nek," keu teungoh mugreb. Nyan, nampak bak nyang beureuséh. Teuma bak geutanyoe aneuëk geuh nyang ka tuha nyoe han deuh lé bak kuto that geutanyoe. Ha, jadi nyan. Jadi makanya hana istilah nyawöng ureuëng itamong bak ureuëng laén, enggak ada. Ha, maka keumbali teuk keupada ureuëng-ureuëng nyang meurajah. Geupeugah droe geuh nyoe Syekh Abdul Qadir Jailani, hana dusoe-dusoe, nyan banmandum kon. Tapi nyan jin. Ha, walaupun cara teumamong ngon geuseumayang dua rakaat, dadum cara geuteumamong ngon khanduri keu aneuëk yatim, dadum cara teumamong beubaca Fatihah, barang gapeue jeuet nyang nyan jin. Tidak ada Syekh Abdul Qadir Jailani. Ha, meunyoe nyan na Syekh Abdul Qadir Jailani, kan geujak tamong bak lôn lé, peue pasai bak awak droen. Nyang leubeh toe gobnyan kan ngon lôn ngon. Jadi hana tamong-tamong lé nyang kon, nyan banmandum jin. Ha, banmandum jin. Cuman buka jin man. Man tajak meuubat, jeuet bak jin, jeuet. Kadang kan sama lagée tajak meuubat u Peneng bak Cina. Bandua hana iman. Ha, jeuet. Ha. Batas jeuet jih toh dit batas jeuet. Hai batas jeuet lagée tajak meuubat bak Cina. Antara nyoe ngon kon watée peugah. Peugah resep. Tajak bloe ubat bak apotek, kon nyoe ngon kon. Peue makna nyoe ngon kon? Jeuet keu puléh, jeuet keu kon. Bak jén pih lagée nyan cit, jeuet keu puléh, jeuet kon. Silakan jak meunyoe teukeudi lagée nyan posisi. Tapi bangkan posisi jén peugah ka sama lagée Nabi peugah, itu tidak boleh. Ha, tadong gaya dia. Jén peugah ka sama lagée Nabi peugah. Bak pandangan geutanyoe, nyan han jeuet. Jadi kon han jeuet jak meuubat bak jén. Han jeuet tapatéh lagée nyang jén peugah. Itu tidak boleh. Ha, bék na peucaya. Ha, gimana dah? Ha, nyan walaupun ipeugah nyoe lôn na ureuëng keuramat daerah geutanyoe macam kon jén nyan. Ha, bék teumakot tina. Ha, kadang dia teumakot, bék teumeunak hai Syekh Abdul Qadir Jailani. Peue pasai Syekh Abdul Qadir Jailani? Jin. Hana nyawöng Syekh Abdul Qadir Jailani ka selesai. Hana itamong lé bak ureuëng. Ha, kan? Tidak ada. Meuubat jeuet, hana masalah. Asai nyang bék jak pupok-pupok ureuëng, itu jangan. Ha, dan geutanyoe bék tatanyong. Geutanyoe tak meuubat bak jén teumayong. Lôn brat that sakét, meunurot droeneuh nyoe, peue lôn sakét donya, peue sakét akhirat? Kan? Meunyoe jén ipeugah laju, nyan droen sakét donya. Sakét donya. Mang peue han puléh droen. Pakon han puléh droen? Tieb beungoh iproh droen. Man soe proh? Na neu-eu. Bangkon neubuka jeundela rumoh, na neu-eu jeundela rumoh bak sampéng neu ka teubuka. Hai nyoe tieb-tieb beungoh ibuka. Nyang keu nyan ibuka iproh rumoh droen. Mupake dek ngon ureuëng po rumoh, ureuëng sampéng rumoh ngon jiran. Nyan tieb buet jén. Buet jén ipupake ureuëng, nyan beuniteupeue nyan, beuniyakini nyan. Buet jén, maka bék patéh. Tajak meuubat na peue peugah ju. Nyoe droen han puléh. Ha, kana droen ipeukeunong sabe-sabe. Meunyoe neupeugah han puléh ipeukeunong sabe-sabe, ka keuh hana kuat meuubat lé bak droen. Ha, tapi bang geupeugah, nyoe droen baru puléh neupajoh ôn kayée nyoe. Silakan pajoh. Nyoe puléh, puléh, han keudeh. Ban syarat. Ha, nyoe peugah nyoe droen barô puléh, beuna neupeugah syarat, peue syarat? Neujak bloe manok meudua boh. Ngon lheueh nyan neusie, neutagun beugét, neuseudeukah keu aneuk yatim. Nyan limong boh neupeugét bèk dua. Memang neupeugah nyoe droen barô puléh neujak mita manok itam, teungoh seumayang mugreb neuwiet takue. Nyan beumaté bèk neupatéh. Nyan hanjeuet ngon nyan, jén nyan. Nah, jadi jak meuubat jeuet kan. Nyan teuntang nyan. Bunoe nyang keudua apa tu, bro? Azan. Azan. Azan bak kuburan nyoe, nyoe tidak terjadi pada awal-awal. Pada masa-masa Rasulullah itu tidak ada terjadi. Jadi yang terjadi nyoe pada masa kemudian, yaitu pada masa abad-abad ketiga, na terjadi, ya. Jadi khilaf ureuëng, khilaf ulama pada mendefinisikan azan yang terjadi bak saboh kejadian. Jadi saboh kejadian, masa tabi'ut tabi'in geupeutreun manyét lam kuburan. Kejadian nyoe bak watée asar. Geupeutreun manyét bak watée kuburan, di teungoh geupeutreun manyét, bak watée teungoh geupeutreun manyét nyan, na teuk sidroe ureuëng geuazan. Na sidroe ureuëng geuazan, nyang peutreun manyét, peutreun manyét, nyang geuazan sampai selesai. Ka habéh. Seubahagian ureuëng meulihat azan gobnyan kon kareuna peutreun manyét, tapi kareuna watée asa ka itamong. Ya. Di seubahagian teuk ureuëng kon masalah watée asa, si azan untuk peutreun manyét. Nyan keuh nyan khilaf. Ma pakon jeuet keu khilaf? Kareuna meusidroe ureuëng nyang na bak kuburan hana jak tanyong bak tukang azan. Meucit tanyong, "Hai peue azan bunoe rot?" "Hai lôn, lôn azan nyan kareuna ka itamong watée, ka selesai masalah." Tapi bak gara-gara hana teumanyong. Nyan ban cara. Maka meunimbul teuk dua hal nyang lagée nyan jinoe. Makanya bagi daerah nyang na geulakukan azan watée geupeutreun manyét, ya silakan. Bagi daerah nyang hana, bék tapeubuet. Bék, kareuna jeuet keu karu. Ha, sabab nyan kon ata wajéb. Ban jeulaih. Jadi meunurot lagée nyang ka na. Jadi bék bak daerah nyang taazan nyan bahwa tapeuhina bak daerah nyang hana azan, daerah nyang hana azan, bék tapeugah salah daerah nyang na azan. Jangan. Karena itu bandua-dua bisa dilakukan, ha, karena nyan kon untuk mita fadail amal. Ha, tapi asbab bunoe terjadi nyan keuh lagée nyan. Ha. Tapi nyoe hana pengaruh di saat tatamong manyét dalam ling, bahkan meunyoe manyét di ateueh mantong jeuet azan. Kan tempat azan nyan bagi ureuëng nyang peugah azan kareuna geupeutreun manyét adalah teungoh peutreun. Ha, teungoh peutreun manyét ka trok keudeh bak uruek, azan laju nyang azan. Nyan bagi ureuëng nyang peugah azan. Ha, meunyoe ureuëng nyang peugah hana azan, hana. Ha, kan? Nyoe hana dalil. Kiban? Hana dalil, hana usul. Dalil nyang keu nyan bunoe? Dalil geulakukan nyang na bak masa tabi' tabi'in, bak masa tabi'in geulakukan. Nyan jeuet keu dalil. Tapi ka hana soe tanyong keupeue na azan. Ha, kan? Lagée geutanyoe tajak, peue kheun, u Lhoknga, bak binéh pasi, takalon sidroe ureuëng geucom ureuëng inong. Hana tatanyong, peue ka lheueh ka meunikah, bukon. Ha, meutimbul dua persepsi. Di geutanyoe nyang ka rayeuk, nyang ka lheueh meunikah. Aneuk miet geutanyoe nyang mantong SD, padahai dipeue jih nikah. Ipike jeuet com-com ureuëng inong. Nah. Sebab jih hana dipeue nikah-nikah jih. Hana dipeue nikah. Nah. Jadi, itu karena hana teumanyong. Jadi, dalil nyan keu nyan bunoe. Ha, jadi, geutanyoe hana teumanyong. Dan nyoe na kasus, jangankan masa sahabat, masa nyan nyang leubeh awai, ban-ban lôn seumeubeuet di Sibreh. Trok lah ureuëng daerah geutanyoe lah beberapa kecamatan sinoe bak lôn, geujak saboh moto labi-labi. Karena na ureuëng beuet bak lôn. Kejadian jih peue kasus kejadian. Ka dawa di gampông, jameun yoh mantong na almarhum sidroe Teungku Meunasah. Nah, kan? Watée jak intat linto geuazan. Nah, dong linto bak pintoe, meugazan tu. Ya. Dan nyan ka sering terjadi. Tapi tidak semua. Gazan, ka beureh. Iwoe teuk awak aneuk miet beuet di ulée titi. Dan ka meuninggai teungku phon keujadian. Geulanjutkan teuk lé Teungku Meunasah nyang keudua. Gantoe Teungku Meunasah. Kana teungku jameun geuazan bak linto, dan na nyang hana geuazan, lé teungku nyang keudua nyan meugazan teuk banmandum. Asai jak intat linto teutap geuazan. Kon ka karu ngon aneuk miet nyoe, pane azan bak jak intat linto. Ya, akhirnya peugah, na watée droe Abu kamoe keuneuk jak. Jeuet lôn peugah lôn jak, jak teuk bak lôn. Jak lôn pareksa teuk, boh ka keu lôn. Jameun Teungku Abu Teungku Meunasah nyang ka meuninggai awai jameun. Nyoe awak droeneuh ka tuha-tuha cit bacut nyoe. Neuci ceurita bak lôn tiga, jak intat linto ho nyang geuazan. Dan ho jak intat linto nyang hana geuazan. Ci ceurita tiga. Geuceurita teuk. Jadi nyang jak intat linto geuazan nyang jiôh-jiôh. Nyang u Lhokseumawe, nyang u Sigli, nyang u Nagan, geuazan. Teutapi nyang Indrapuri, Sibreh, Montasi, nyan hana geuazan. Oh, ka saboh. Nyang ka teurumpok ju huköm. Nya. Jadi peue keujadian nyan? Azan nyang geulakukan lé teungku nyan bunoe kon azan kareuna jak intat linto, azan kareuna jak musafir. Sama lagée ureuëng jak haji. Ha, jadi meunyoe ka tajak musafir geutanyoe jeuet tajamak kasar salat, nyan ka geusunat azan bak tajak. Man tajak intat linto u Sigli ka jeuet tajamak kasar seumayang. Meugazan teuk, jadi kon azan jak intat linto. Azan kareuna jak musafir, keubeutulan musafir nyan jak intat linto. Di ureuëng peugantoe Teungku Meunasah nyan meugazan, jak intat linto lorong keu lorong meugazan. Nya, pakon meunoe kareuna hana tanyong. Nya, andai kata na ureuëng tanyong jameun, "Hai Abu, hai Teungku, peue na azan?" Pasti gobnyan akan geujaweueb, "Nyoe azan nyoe kareuna geutanyoe takeuneuk jak musafir." Ah, tapi kareuna hana, nyan hana treb that keujadian lom. Mana je hebat mantong keujadian. Nah, nyoe keuh model-model nyoe khilaf. Ah, khilaf ulama bak mendefinisikan buet-buet ureuëng jameun. Ha, buet-buet sahabat Nabi, buet Rasulullah kan. Ha, yang bermacam-macam. Ha. Karena Rasulullah juga dalam melakukan aktivitas ibadah tu kan satu model. Kan satu model. Ha, watée Rasulullah geurhah muka sigoe, geurhah gaki lhée goe, nyoe nyang geukalon lé seubahagian sahabat. Sahabat nyan hana geukalon Rasulullah watée model laén. Nyang geukalon model nyan mantong di gobnyan. Maka di gobnyan akan geupraktek lagée nyan. Di ureuëng laén nyang geukalon Rasulullah dua-dua goe, geurhah muka dua goe, geurhah jaroe dua goe. Lagée nyang geupeubuet di gobnyan. Sabab nyan nyang na geukalon. Watée Rasulullah cok ie seumayang cara laén, hana geukalon. Nyan, watée meusapat dua droe ureuëng nyoe peue keujadian? Di lôn lagée nyoe, lôn kalon Rasulullah cok ie seumayang. Keu hai di lôn lagée nyoe, kalon Rasulullah cok ie seumayang. Ha, begitulah cerita kekhilafan-kekhilafan itu yang memunculkan, karena memang Rasulullah itu bukan satu model melaksanakan dalam geupeubuet ibadat nyan, macam-macam model. Na nyang geutampoh sipatu, ha, kan, hana geusuet sipatu, macam. Makanya peue nyang ka geuputuskan lé ulama geutanyoe di dalam kitab-kitab fikih, itulah buet Rasulullah yang original. Ha, jadi ulama mujtahid nyoe mempaket-paketkan ibadat Rasulullah. Nyang ibadat Rasulullah nyan meuseupreuk dalam hadis nyang bermacam-macam tu. Hadis wudhu na meu-400 boh. Hadis salat na meu-800 boh. Kan saboh hadis salat. Nilop nyoe kitab Sahih Bukhari, nyang meunyoe na inoe jiblop, kita bileueng padit boh hadis Nabi tentang wudhu. Ratusan. Tapi ratusan itu bagaimana kita paketkan? Ha, nyoe keuh para ulama geugabong-gabong. Nyoe keunoe ilop, nyoe keudeh ilop, nyoe keudeh ilop, nyoe keudeh ilop. Ha, maka jadilah saboh model ibadat. Lé mazhab Syafi'i, lé mazhab Hambali, lé mazhab Malik, lé mazhab Hanafi. Maka nyan ulama geupeugah, meunyoe taibadat geutanyoe kon lagée salah satu mazhab nyang peuet, tidak sah. Geutuléh, hana sah. Pakon hana sah? Karena kon lagée Rasulullah nyang peubuet. Karena peue nyang ka geurumuskan dalam fikih nyang peuet nyan, nyan keuh meunan ibadat Rasulullah. Dari seluruh jih ka gabong-gabong. Ha, nyan lagée nyan. Jadi hana tamat lam mazhab, ka kon lagée Rasulullah peubuet. Ha, kan? Jadi maka jih hanjeuet. Jadi geupaket-paket lé Imam Syafi'i, geupaket lé Imam Malik, lé Ahmad bin Hambal, lé Hanafi. Meusti jih contoh, salat Rasulullah nyang watée geucok ie seumayang lé Rasulullah, yaitu geusampôh ôk meunoe. Nyan. Laén sama, rah muka sama. Tapi trok bak ôk, nyan. Lagée geutanyoe. Nyan Imam Syafi'i geujak seutôt. Kiban cara geuseumayang Rasulullah nyang watée geucok ie seumayang lagée nyoe. Geutemukan, teunyata Rasulullah watée geucok ie seumayang lagée nyoe, geuseumbahyang lé Rasulullah, geubaca bismillah pada Fatihah. Ya, ban syedara. Maka nyan mazhab Syafi'i lagée nyan. Ka. Di mazhab Ahmad bin Hambal, nyang sampôh ulée ban saboh, watée tacok ie seumayang, jak seutôt. Kiban roh Rasulullah geuseumayang. Bak watée geucok ie seumayang geusampôh ulée ban saboh. Geutemukan hadis nyang watée lagée nyan geucok ie seumayang lé Rasulullah, watée geuseumayang Rasulullah hana geubaca bismillah. Jadi nyan paket. Inoe geutanyoe hana tamat lagée mazhab. Tasampôh ulée meunoe, watée taseumayang hana tabaca bismillah. Nyan na geupeubuet lé Rasulullah? Hana lagée nyan. Nyan keuh nyan salah. Nyan keuh nyan geupeugah hanjeuet meunyoe tapeubuet ibadat kon lagée lam mazhab. Hana kon lagée ibadat Rasulullah peubuet. Ya, ban syedara. Nyan ureuëng, nyoe lakée meuáh, nyang geubaca hadis peutok-tok, nyan ibadat gobnyan kadang-kadang di luar dari ibadat Rasulullah nyang asli. Ha, nyang keuh lagée bunoe. Cok seumayang bunoe. Nyang kana hadis nyan nyang geubaca. Rasulullah yamsahu binasiyatin. Rasulullah geusampôh ulée bacut. Ka beres. Meunan geubaca kitab hadis teuntang seumayang. Rasulullah geubaca Fatihah, tapi hana geubaca bismillah. Geugabong tu antara geusampôh ulée bacut deungon baca bismillah, baca Fatihah hana bismillah. Rasulullah hana geupeubuet lagée nyan. Mak jeuet ngui. Nya, nyang Rasulullah sampôh ulée ban saboh beutôi. Nyang seumayang Rasulullah hana baca bismillah beutôi. Nyang sampôh ulée bacut beutôi. Nyang Rasulullah geubaca Fatihah, baca bismillah beutôi. Tapi beutôi nyan teuh beutôi per paket. Ha. Beutôi nyoe beutôi per paket. Kan beutôi saboh-saboh sagoe meunan. Ha. Jadi makanya peue nyang ka geuatur di dalam fikih berdasarkan mazhab yang empat, itulah original hukum Allah. Maka ada ulama yang menyatakan, peue nyang na lam kitab fikih nyan meunan keuh hukum Allah bak azali Tuhan. Karena nyang tukang susun nyan keu napa taa. Ha, ureuëng nyang susun nyan ureuëng-ureuëng saleh. Ureuëng nyang susun nyan aulia-aulia Allah. Imam Syafi'i tiep thon geureumpok Lailatul Qadar. Nyoe kon ureuëng gét pane geureumpok. Tiep thon geureumpok Lailatul Qadar. Gohlom lahé ka geuhafai Quran. Gohlom lahé, sabab nyan lam umu, lam kandungan ureuëng chik geuh 3 thon. Nyan dit-dit nyan ureuëng leubeh. Ha, jadi nyang keumudian nyan. Dan meunyoe taibeuet, taikuti, tabeuet, tabeuet ngon hati nyang bersih, akan nampak sekali. Geutanyoe nyoe beutôi-beutôi nyoe ulée geutanyoe ka lagée tameh nyan dho. Lagée tameh nyan dho. Ata nyang tabaca, nyan keuh nyan huköm tateupeue. Nyang hana tabaca, hana tateupeue. Tapi lé ureuëng jameun, lé Imam Syafi'i, murid-murid geuhnyan geukeumbangkan huköm ribuan masalah. Imam Nawawi, murid, kon murid langsung dari Imam Syafi'i. Noe kitab fikih geuhnyan. Noe kitab fikih. Jangankan takeuneuk seumeubeuet, meutabaca maté teuh. Habéh tabaca. Mantong dit huköm nyang na di sinan. Pakon ék geupeuteubiet huköm nyan? Jih karena ureuëng toe ngon Allah. Geupeudeuh di Allah huköm-huköm, licén-licén that geupeudeuh di Allah huköm. Ha, kan? Tang na huköm nyang lôn peugah bak droen nyoe. Nyang hai teurimong lé ulée ada hana mungken trok keunan tanyoe. Ha, bak contoh. Sidroe ureuëng, ureuëng inong. Gobnyan ureuëng mazhab Malik. Ha, kan? Gobnyan sidroe ureuëng inong, gobnyan ureuëng mazhab Malik. Ka. Karena gobnyan ureuëng mazhab Malik. Ha. Dilhih ateueh parot geuh lé asée. Parot geuh dilhih lé asée. Mazhab Malik ka hana peue. Ilhih parot gobnyan lé asée. Hana masalah nyan. Sebab bak mazhab Malik asée nyan hana najih. Sama apa ya? Ka. Ternyata lakoe gobnyan ureuëng mazhab Syafi'i. Di ureuëng mazhab Syafi'i peue keujadian? Peue nyang keunong asée? Najih ya. Peue nyang keunong asée? Najih. Nyan peue keujadian tu? Di ureuëng inong nyan. Droe gobnyan mazhab Malik, asée hana masalah. Lakoe gobnyan mazhab Syafi'i hanjeuet geupeutoe. Gara-gara asée hana geusamak. Nyan ho nyang akan tacok. Peu kheueh ureuëng inong nyoe teutab geupeutheun mazhab droe geuh? Adakala ureuëng inong nyoe harôh geuikot mazhab lakoe. Ya, nyan boh meunyoe teukeudi hana geupeugah lam kitab, ék tateupeue tanyong trok keunan. Ék tateupeue peugét lagée nyan masalah. Sang maté di banmandum hai teupeue. Tapi nyan deuh bak ulama-ulama awai. Deuh. Dan na laén-laén lom tu nyang hana teujalok tu. Nyoe akan takheun ukeue eunteuk meunyoe na mupanyang ukeue peue? Bunoe geupeugah beuna taniet sinoe. Nah. Tacok tanoh nyoe beuna taniet. Dan niet nyoe beukeukai sampai trok keunoe. Teunyata barô sinoe taniet, tagrak tanoh, gohlom trok bak muka ka teubiet geuntot. Gohlom trok tanoh bak muka, ka teubiet geuntot. Nyoe kiban cara tanoh nyang ka na di sinoe. Sabab watée ka teubiet geuntot ka meuhadah. Nyoe tanoh nyoe peue keujadian? Ya, jadi le that masalah nyan. Jadi bék neukheun-kheun di awak droen, di ureuëng dayah, ma'u kullataini, ma'u kullataini tuan seupôt. Ie dua kulah, ie dua kulah. Mulai bak phon tabeuet ie dua kulah, an tabeuet 15 thon geuduek lam dayah, teutap ie dua kulah. Peue hana peubuet jak pabéh watée. Nyan geupike deungon nyan ie dua kulah geubahah bak glah sa, sama ngon ie dua kulah geubahah glah tujoh. Bangai geuh nyan kan bangai geutanyoe. Padahai ie dua kulah geubahah glah tujoh, tema ie dua kulah. Tapi pembahasan jih ham tatuho-tuho geuh. Jadi nyan luwah ilmu Allah, ha. Jinoe nyang canggih inoe keu nyoe. Nyoe teumasok temuan tercanggih lah di abad 21 nyoe kan. Ijab kabul nikah. Ya, kan? Tidak boleh dengan HP. Ya, hanjeuet ngon HP. Sedangkan HP nyoe kan ata modern. Mana lam kitab fikih HP? Hana. Hai ban mantong meurumpok, pai na lam kitab fikih HP. Tapi nyang na lam kitab fikih, persamaan hukum nyang jeuet tapeusama ngon HP. Kiban bak bab ijab kabul nikah. Nyang kitab Jawoe tabeuet kitab nyoe eunteuk na. Syarat ijab kabul beuberhadapan-hadapan. Nyoe na berhadapan? Berhadapan ngon HP ka ngon ureuëng. Geupeugah sinan. Contoh tidak berhadapan. Linto blah noe bintéh, wali blah deh bintéh. Nyan hana berhadapan. Geukheun lé wali blah deh bintéh, "Lôn peunikah aneuëk lôn si Maryam binti nyoe keu gata, hai Ali, deungon jilamé 12 manyam méuh tunai." Saksi bandum geudeungoe, di linto deungoe, tapi nyang hana deuh ayah tuan. Bak blah deh bintéh. Iseuôt lé ka lôn han sah nikah. Kenapa? Karena tidak berhadapan. HP kan ka jeuet keunan contoh. Meunoe. Jadi meunikah melalui HP, walaupun video call, ya, deuh ureuëng, tapi kon berhadapan. Ha, geutanyong tu, mapakon hanjeuet ata bunoe? Ha, pakon hanjeuet ata bunoe? Ha. Li imkani tasyabuhi. Makna li imkani tasyabuh nyan, haba wali blah deh nyan bisa saja kemungkinan kadang-kadang kon su gobnyan. Nyan. Bisa saja kemungkinan kon su gobnyan. Nah, jeuet su ureuëng laén. Kadang kaset geupeu udeb. Nyoe na aliran sesat. Nah, nyan contoh lôn peugah aliran sesat. Jadi geutanyoe taseumbahyang ngon teungku imum, hanjeuet jiôh that teumèt teungku imum ngon makmum. Nyoe teumèt nyoe hanjeuet jiôh. Nyoe lagèe nyoe lah. Nyan saboh nyan, nyan saboh-saboh nyan. Nan. Ka. Lheueh nyan aktivitas teungku imum beudeuh takalon. Dan seulaén deuh takalon, beujeuet tajak bak gobnyan. Syarat. Na teuk aliran sesat. Peue aliran sesat? Geupeukeuramat droe lé teungku nyan. Watèe trok watèe seumayang, gobnyan jak seumayang u Arab. Awak droen seumayang laju. Lôn lam kama. Ha, trok lam kama, hana geuseumayang di gobnyan. Geubaca Fatihah sira éh. Éh keudroe. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum likot. Amin. Éh keudroe. Lam kama. Ya, nyang keu nyan hanjeuet, nyang keu bunoe imkan tasyabuh. Ya, mungkin geuseumeungeut, mungkin kon su gobnyan. Ya, mungkin su geureukam, macam tu imkan-imkan lagèe nyan cerita. Maka jih tidak boleh. Jadi, maka nyoe lagèe nyan cit. Nyoe lawét noe geutanyoe gara-gara covid nyoe kon rapat Zoom. Zoom rata sagoe. Ha, ilôn meunyoe lôn jak u glé, Zoom i glé tadi. Ka lôn peugah bak awak lakèe Zoom, jeuet, hana masalah. Sabab ka hana wajar lôn ngon bajèe gotong royong ateueh nama teungku. Meunyoe jeuet keu jeuet, nyan bèk. Oh, jeuet keu apa? Zoom tadi, bak glé tu. Babah geutanyoe ka nam ho ka irut tapeugah haba. Tapi su ka lam konek. Nyan bukti bahwa ini tidak boleh. Ha, hana. Na keujadian jih kon. Keujadian peue keujadian? Lôn telepon droen, tapi itamong keu ureueng laén. Ureuëng laén geudeungoe. Hai lôn peugah haba ngon droen. Hai tamong keu ureuëng laén, dah laén teupeue-teupeue. Itulah hal-hal yang tidak bisa. Nah, jadi makanya, kembali kepada bunoe, agama nyoe hukum jih sudah lengkap. Tidak akan pernah ada kekosongan hukum dalam Islam. Kalaupun na masalah bak geutanyoe, kon hana hukum, tapi geutanyoe gohlom trok keunan. Ha, kan? Geutanyoe gohlom trok keunan, kon hana hukum. Hukum sudah ada. Karena agama, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Hari ini sudah aku sempurnakan. Peue makna aku sempurnakan? Sudah geupeutreun ubena di Allah Taala hal-hal yang sifat terkait dengan hukum. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum" kon ayat terakhir. Nyang bèk salah. Ha, dadum ureuëng peugah nyan ayat terakhir. Pane ayat terakhir? "Al-yauma akmaltu lakum", ayat geupeugah di Allah nyan yang terakhir, terakhir ayat-ayat yang terkait dengan hukum. Adapun ayat-ayat terkait dengan cerita mantong geupeutreun lheueh nyan sampai dengan wafat Rasulullah. Jadi bèk peugah nyan "Al-yauma akmaltu lakum" nyan ayat terakhir geupeutreun di Allah kon. Na lom lheueh nyan. Ha, tapi nyan peucit nyan ayat yang terakhir geupeutreun yang terkait dengan hukum. Ha, lheueh nyan hana itreun lé ayat-ayat terkait dengan hukum, ka selesai. Ha, ka jeuet dah. Pat piôh noh. Ha, diyueb bit baréh keudua. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.